Wenn een al fröh an'n Morgen weckt warrn mutt, denn jo woll an'n besten vun't Radio. Dor loopt sowieso de besten Sennen. Wi snackt Platt. Un dorüm is dat ok heel goot un richtig so, dat an'n 13. Februar de Weltradiodag fiert warrt. Alleen in Düütschland höört 54 Millionen Minschen an'n Dag Radio. De Weltradiodag geiht torüch op en Initiativ vun de UNESCO. Dorbi harr de Idee dorto egens de spaansche Radioakademie. Na, tominnst afmaakt, dat dat en Weltradiodag geven schall, hebbt se dat op de 36. Generalkonferenz vun de UNESCO. Dat weer an'n 3. November 2011. De UNESCO will dormit de Bedüden un de besünnere Rull, de de Rundfunk in de Sellschop hett, in'n Vördergrund stellen. Un den 13. Februar hebbt se sik as Radiodag utsöcht, wiel dat an'n 13. Februar 1946 dat United Nations Radio to'n eersten Mal op Sennen gahn is. De Weltradiodag schall dorto bruukt warrn, dat de enkelten Radiostatschonen ok internatschonal beter tosamenarbeidt un de Informatschoon jümmer in'n Middelpunkt staht. Narichten op Plattdüütsch.